Aiga nagwera. Omwanchi! Makumba! Agai. Omwanchi! Ke. Omoroki Igo wa- ng'ichete. Moroki wachire. Ii ng'ichete nkaribise. Ke. Eh? Sawa. Ke. Kora beke bibikia. Oh, ng'ichete. Igo wachire. Hey! Naka naka sa. Mbwango na egosori. Ransa kabo. Ai ai. Mbwango nare. Eh? Bono nakore kore ranchi iga. Hey! Mogondo narure. Oh, ndo igo bono nanyora omosacha ore hardworking. Nchara ore gose no. Yaya, bono omanyete bono ng'igote na omogoko. Omogoko, igo kande nkare iga abwo orang'e nabo tinkwanga aro lakini rende Igo goika kangotebia baibori. Igo baibori ngoika obatebia ore. nabatebi Eh, bono bwango sana. baganyete obokima boiruka lakini rende nateba naki tiga gotiga mwanchi one agenderere gochandeka. Igo ngocha nchake ndose naki oboyanga mborabe obochafu nchake gosiki. Kwarorire? Chianga- Ebinto mbirabe ebichafu nchake gosibia. Chianga chionye nonya chiare komama nchiye buya. Eh. Ninkego chire. Echio ngosibi. Echinke. Obobesa boria ng'erisererete akayanga nere nakogorera. Embuya. Amo omochie noro oyo. Ndoche Ah, nobwone bono. Eh, nere esaiga. Ah, nomakumba omogambi. Ah, enyomba eye yane nengiya bono, ekintigareti nogochaka konyioma. Bono omochie oyo Noroche igaa. iga, oo ngochaka kooma enyomba eye yane nengiya yangokire. Etiseni chiarete erangi eng'ao twake. Ah, tokobeka eye ekerore. Ekerore torache tobeke. Eh, bono. Igaa, eye neye ekerore torabeke. Eh, kera egento nkere aa bono Naende aa. arigereria ngomwane. Mbwenerete ndaonchokana na gochia. Gwataka ore ase nyomba? Ee, mwana ango Rora ango, mbwenerete ndigererie. rora, rora gochia sono. Eh? Origererie naki? Yebwati aya. Mbuya, echo, tiga ang'o ndarore gose ninswema. Agai mosubati okare takarika mama. Omwanchi bono egento nkere Eh. getarangoke. Eh. Agabafu akachiguni bono okare nacho okobutora gwogwesiberi kera rituko. Bono ekio Eh. arise nkora mojama njanete ebinyori ndeke. Eh, ekorokana buna kera rituko ogochia ebafu okong'usa, kwang'usa. Eh. Anyway, ayio namake, ayio nabo togofix. Bono. Eh, naende nki Eh, omogondo osugumete rangoki. Esuguma eye embwenerete ensoe mogo nkwenda bono bono Eh, toratiga toratiga mogondo. nabo nkwenda baadaye. Toratiga mogondo. Nabo nkwenda baadaye. Machando toike. Abe enyomba ero yangokirie enyomba mbuya ere, Nyomba ekiga mbuya. tigarete nokooma. Tiga Timwati okomogera. gosira eki. Ah, morogi one. Yaani omwanchi twanyorana. Kera egento bono kwagiancherania Bono ngumeti ng'a bono naende naikire ngigwa. iga iga, noboremo obotigareti bwaterwa. Oboremo buna ogwaterwa, nsoe mogondo buna eeri. Bono tingotebi. Nsoe mogondo buna eeri. Tingo nagotebi. Tobasa gokwana gento ki'oboremo. Tindi gokwana. Mbuya mono. Omwanchi, kende gionsi ogoteba, nonde magega yako. Okay. Nontebi ting'eyana, tinkoeyana. Kende gionsi ngokwana. Kende gionsi ogokwana, nontebi tindagera tinkoragera, gogontebi tindara tinkorara. Ase okoragera, tinda nakwana Kende gionsi yaani orantebi inche, omwanchi niko nyuma yako. Tigesegeti gokwana igoro okoragera, lakini nagoteba iga. Eh. Ah, omochie omuno onyoroche iga, omochie omono gocha bumba. Ehe. Bono mono omokungu ogosoa iga. Bono nasoire. Buna gwasoire omochie oyo iga iga. Eh. Amachiko naro amake, lakini tari machiko makong'u. Teba aye omwanchi. Ah, ebinto mbire buna konya gokaranga chi yaani abanto omanyete abanto mbare babwate amachaya. Eh. Mabuta okogora ase enkapu oyio, Eh. emetoriro ebere. Eh. Kogosoka gochia isiko iga ng'a gose nobochie ngochia goaka aria ege egeosiki, Eh. aka ngosoka korwa gese ringote ng'a ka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  amabuta agosara riko. Chinyeni. Goika tobe abang'aini. Okay. Amabuta yetuka aro ntogore ekabu oyio ntobeke emesa igo. Eh. Lakini gokaranga karangere ekerimo, eng'ombe nere inche korokia. Karangere ekerimo tiko. Tari lasima tokarangere amaguta ye ching'eni, tokogura ase eng'encho ekenyoro ngetochaya, abe abwo. Makumba omanyete gwachakire kong'a boigo. Aye tobasa koboa gose chingogo te. Bono Nachakire koboa. korategera inche nomonto omong'aini. Ekerisi. Bono tiga nakoborie, ndakoborie. Makumba ekerisi. Gose amabuta kaboi gakoroseriwu ekerimo kia eng'ombe. Yaya gaki abwo abwo mbere Bachenchie nero kara yoka barete yes. Bono aye buna gwachire bwane iga iga. Eri nerituko ritang'ani. Mabuta kobugia ng'a kakakakakakaka riko. Gento eki twaragekanire for now. Iga ekerisi naki egotumia gokaranga ching'eni. Egento gia kabere, Ai. eh, enda yane nembere. Ehe. Eh, ko enda yane erasareke gose kende gionsi kinyarekane, moito tori gosokia gosika ofio ofio. Moito igo oraonchorane, onye rigoso riabeire, tobasa konderia ase ekenyoro ng'aki, egento keria kiaba, yaba ande okigwe, Oratiga eki bono ngocha. goika obe omong'aini omanye kong'aina sana. Omwanchi tiga ndakobori, igo ogoteba buna aye echogo ogwekorera mobere. Omochando ore omoke, tori tori mochando orakoboyie, ninto chikorora ng'iti konywa sorofu, lakini totobasa koo yaani tata yaani obobisi bore nyomba aa, Kana kwamba torora omonto ogotara mbobasa para. gosoka bobo bobisi bwaito bwa nyomba aa, bono obobisi bwane nobwang'o mbobasa Tiga gosoka. ndakobori, echo ogocha gwechi eye bono ogwekorera omobere ekero ogwekonyera omobere, nenke gose ende gose chionsi Echo combined? ne neye ensinini, Eh. tebwati mo naki nagoteba ng'a omoito igo ore oonchorane, tebwati Eh. mochando yaani. Okay, Na nimanyete. maambia naende ng'onchore Eh, kore lakini konya kwende. kuri ng'a ninche ndi ndang'ani omochango ndoseigwe, riria nare inche korwa arwario nyagitari yabo ya Nairobi, nyagitari nere bantebire ande base gonkonya. Richiko ria gatato, ndiri ng'a oirane richiko ritang'ani ria kabere orirende, niri richiko ria gatato. Yes, nakorire amang'ana aya, ting'o gento kende nagotebia. Korende nkwabwate maange mono, lakini rende, amochire gonkong'era ake, ekerisi. Ekerisia omonto ore gochinda, Konyora omanyete nabo ore ase konyora, naki ogotwarera omochando obwo ogwekonya omobere okonyora gokorera korosia endagera ekerisia. Naki kiangosuiri gose? Nabo erabe. Lakini yaya. Lakini bono omwancheti naende ndagotebie, inche naikire, tindi mworo, mogondo nabo angosoa. Bokomera Bono obomo mbwate. eki nago- eki ndagotebie kerokio. Obokomera obomo mbwate. Ehe. Lakini nagwacha nkwana naende baronye baronye echiro, Eh. nkorente obokombe bonde. Bono ekero kintete Bwago bono. nkwere, mbuya mono omwanchi, ekero kintete omanye. Amang'ana gwateba akauboy tintumia amange. Nabo erabe igo obwate naki ngotumia amange oche kogoro. Tindi mworo, nabo nkoenda ekonda ndosie ebesa, ngore amafuta Aye, nyomba. chia ekonda tokore egasi eng'ao. Oo. Goika tobe obong'aini. Naende iga bono ntagete tokore ebinto ebinene igaa. Kenyore eke abanto banchaire bobe ng'a Yaya, mbao ng'a ogochaya amakuba kinda. takonyomba. Bono nanyomire omokungu, bono ng'omesete igaa. Mbao ogochanda Ng'o- kinda. ng'omesete- ng'omesete iga ng'ina. Mbao ogochanda kinda iga iga. Ng'omesete. Mbao ogochanda iga iga. Endagera bono ntete inche nkorosia Abasacha mbache bagontigere. ochake ekuba iga. Bantige yaya, omanyete ninche edecision nese ende ere, na inche naye natakire. Decision na naye obe. Ninche nyebwate ase enkoro, na inche enkoro yane naye yatakire. Amanyinga ane nayanchire. Amanyinga ago ninche achorire. Naye achorire, onde taiyo ontagete. Yeso omonya omonya Omonasareti. Togwereti oroche? Bono tiga ntebe iga. Eh. Gochaka na kogita eke nago egochakera rero. Gita. Iga nkogita round Gita. abaisi mbara abaisi mba naende tiga nkwane nabaigwe onye bare chimbago. Eh. Iga nkogita round Gita, nkore. gita omwanchi gita. Tiga nyore ekebao. Eh. Nabo kerakorenterere gose Eh. kerenterere oyogeta. Yaya gaki nkendeterere nagosorera omwanchi. Sawa. Orache oborie Sawa, obo- omochie gwachire nyomba kwayetaete kwayenyorire, rigia bono tore gochia motwe. Tiga Inche ndore nagotebia. oborie omwanchi. Bo nkogita ande nkore, nimanyete ekenyoro eke buna kere. Epoint nere Naga- ngokwana naende. abwo, yang'oboire. Naende. Erandeterere Tobasa- orache obe okwang'ita. Aya, tindi goita Yeah, monto, gaki igo na nigo na nateba iga, nkobeka nde kenagwa iga around, kenagwa eke nkebasa koirukia ara ng'a monto ase ensere gose ke ekenyoro eke ninkemanyete. Oh. Banto bare iga mbanya konyuoma mosubati obwate erangi, Oh. omosubati omomesamesu, omosubati ko- gokomora korwa naende oigotete oragete ritoke na avocado, bono gagotacha Nkonyegeria inde aro, ekero natarire, nkonyegeria inde inse. Bono kwanyegera inche beka, tobasa konyegeria banto bande. Yaya, yaani nami Tobasa tari inche kong'acha. omonyene nkonyegeria, yaani Omonto gaki naye mono gwaikire aa, tobasa- Bono naikire, tingokogosera omwanchi, inche naye kifo kitutenganishe. Ni kifo Eh, Ki- yaani aba kifo- aye nchanda, kifo tiketaeti chanda kerogi. pete. Kwarorire? Eh. Aye nchanda nche mpete. Chanda na pete. Korwa Nche abaswahili nchanda. bagoteba chanda na pete. Nche- Aye nchanda nche mpete. Aye mpete. Nche mpete. Gose nabo ndabe chanda aye obe pete. Igo bono Aisuru. tokong'a chanda pete. Chanda na pete. Sawa. Nabo toramwete chinche nonya namarieta. Totebie abanto aye nchanda nche mpete. Tobatan- Toraturendie ekenyoro. Tobatantani. Hey! Oh. Hey! Baba osoro bakoigwa Nkonyarekane. beng'ente. Osoro, naende gwacha gwatora osoro bwana. Eh, eh, yaani ngoteba babo, timineti ere yaani nero babo ondieki, yaani babo. Ichiko namba four ntakwa. Eh, Kindache na osoro iga iga. Eh. Netemani ng'a nare enchara. Eh. Gaki ase amasikani. eh. Egasi ngokora nenkong'u ebituma bire nyomba aa, ebituma ebiruete ase atambe. Egasi nakora nenkong'u mpaka narema ebisima bia abanto. Pole, pole Nombi sogeti omwanchi. mache lakini naremete ebisima. Pore omwanchi. Osoro karache iga iga. Mm. Tobasa gokora rigoso etemani ng'a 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 kende nkere aa, ng'a ntange ekebuya timbasa koigwa ogoetemani konde gwensi. Neba namache timwa. Amasikani namaya. Amache timwa. Amache aya aki takonywa abwo ase ensoko yagotira gose bwaye mombware tagotira korwa ensoko Igo anywe amache namache roche ame gocha. anisoa. Ah nagocha konywa amache chinyongo gachire. Nonye enyongo ere aa gose na abanto babere Igo ne- ne- natebera ng'o yamorire nkire kiri. Amache nateba ng'a gento kende tobasa gwetemani inche aye gokora osoro Eh. kabe mumo. Oo. Ogochi koro kogosora amache iga emineti ng'a naende omwanchete. Yaya tinkomoa. Omwanchi nagotebi nonde magega yago. Kende gionsi ogokwana nonde iga aria Amache naye ane inche bweka. Naye bieka nkoa. Ensoko neyane inche ng'oyio inche bweka. Amache naye bieka ngotaoreri korwa nyomba. Sawa sawa. Na- Na tata ori nawo ngwetaoreri. Kaita nywa amache ane. Amache nabo. Mochando toiyo. Eh. Eh, bono mbuya. Omwanchi, Bono. em, noigwete enchera nabo ngosoa riko onye okoroseria kande iga bwango bwango. Eh, bono kwara kwandaorore kwende kwe chinko chichaye chire moino aria. Eh. Orente iga nkorokie ase riko rire. Eh. Naende nyomba eye goika orende Teba gaki ngotwerere. Ah, nyomba teri gotu. Teri gotu. Rioki ndeba rinyinge. Oo, nakeani Kiagera rioki. eh, chinsakara nchire aa. Aye chigato kwanza Chinsakara seseniri tobasa koeta ki viumbe vya bwana. Eh. Nki keragere. Onyore ebinto bionsi bia ense eye osarie omoyo ogo. Ogatugete ebinto Oonie omoyo, nyomba. eh? Ogatugete ebinto nyomba. Eh, ebinto mbire nyomba bikong'u, amang'ana ara bono oche onyanare. Oo, Nabo tore nayaito. buna tore iga. Mm, Omochando ogo noyo one, noyo one noyo ogo. Gose bono. Eh, emechando ere twasangire ase bono iga, Mm. lakini gaki, okay sawa, inche ngotebia buna toche gokora chimotwa. Rende, ng'aka besa minyoke ngwere amagena ande tokarange torie. Ebesa bono ero, Eh, eh, igo okorakora iga, Eh. besa chigotang'ana, eh, oo, tokoranywa amache, totang'anere chibesa torakose. okay. Korwa nkomanya, Tonywe amache. mache tindanywa, Eh, goika nsoe ensoko, eh, nywe amache ane, eh. nyategerere korwa chinkununu mang'ana ng'aki amache akoenda. Okay. Tiko, tiri kobatisa. Eh. Amache nabo aragere oirane seino gose togenderere kobamba bono koranchwa gocha. Kare kong'a boigo. Eh, koranchwa aye. Inchuo korokia soka ase ere gochia baete. Omwanchi nchabe mwango mono. Koranchwa aye. Yabeire bwango gaki omwanchi. Eh, omwanchi gaki.